di Dios. Ora e papia shelu i tera tin ku obedesé. Prepara bo mi ruman e luga i tei sakudí. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presensia por sacia mi sed. Bientu di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Tin un nubia di gloria, un pila di candela, mi por mira akinan e cara di Dios. Lenganan di candela for di shelu un sonido mi por scucha e dramamentu di Spiritu di Dios. Ora e bento cuminsa supla we, e gloria ta bay baha yena henter e lugar. Awe ta e gran dia pa avivamento tuma lugar. Ningun hende no por stop e movishon di Dios. Ora e papia shelu i tera tin ku obedesé. Prepara bo mi ruman e loke te sakudí. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presensia por sacia mi sed. Bientu di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Ora e bientu kuminsá supla we, e gloria ta bai baha yena henter e lugá. Awe ta e gran dia pa avivamentu tuma lugá. Tuma lugá. Ningun hende no por stop e movishon di Dios. Ora e papia shelu i tera tin ku obedesé. Prepara bo mi ruman e lugá ta i sakudí. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presensia por sacia mi sed. Bientu di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presensia por sacia mi sed. Bientu di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presensia por sacia mi sed. Bientu di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Bin. Iglesia ta akinan awe mainta? Ki bo trese pa Señor awe mainta? Kua ta bo adorashon na Señor awe mainta? Aleluya! Oh, bati bo man, expresele algo bunita na Señor. Bisa danki, Señor. Bisa danki, Señor. Aleluya. Oh, danki, Señor. Aleluya. Grandi bo ta, Señor. Alabansa na Señor. Cuanto duna un alabansa na Señor? Gloria na Dios. Mi ta bendiciona cada un di mi rumannan awe mainta, tur amigonan presente, ta bon bini na cas di Dios. Ban haci un oracion bisando Dios danki. Danki pa e privilegio y oportunidad cu nos tin awe mainta di bin na su cas pa bendicion'é. Ban duna danki Señor pasobra awo nos a lanta y hala rosea. Ban bisa danki Señor pasobra nos ta bon. Ban bisa danki Señor pasobra nos tin un famia. Ban bisa danki Señor pasobra nos tin trabao. Ban bisa danki Señor pa tur kos, pasobra E ta merecedor de tur e gloria y tur e honra. Un ruman agradeci por cuminsa oracion. Tata Santo maravilloso Jesus. Oh danki Señor, danki, Bo ta grandi, Bo ta poderoso Señor. Bo ta e Rey de reynan y Señor di señornan. Oh danki Señor pa Bo misericordia Señor Jesus. Danki Señor pa bo bondad, pa bo fieldad Señor. Danki Señor pasobra bo ta duna mi un oportunidad mas Señor de bisa bo danki. Danki Señor pasobra bo ta kinan cu mi awe mainta pasobra bo palabra bisa cu bo ta bay ta cu mi te fin di mundo. Danki Señor Jesus pa mi trabao. Danki Señor Jesus pa mi famia. Danki Señor Jesus pa mi rumannan. Danki Señor Jesus pa e salbacion. Danki Señor Jesus pa mi cuminda. Danki Señor Jesus pa tur locual mi tin Señor. Danki pa mi auto, danki pa mi cama Señor. Danki pasobra tin hopi hende allá afó cu no tin nada di esey. Oh danki Señor pasobra bo ta mi Tata grande. Bo ta merecedor de tur e gloria, de tur e honra Señor. Danki Señor, danki. Solamente mi tin cu bisa bo danki awe mainta. Danki Señor, solamente danki, danki. Mi no tin cu pidi bo nada pasobra bo ta duna mi tur cos Señor. Danki, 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 danki Señor. Oh, masha danki Tata Santo, danki. Oh, bo ta merecedor, bo ta merecedor de tur e gloria, tur e honra, tur e reconocimento Señor. Oh, bendishoná, Señor, bendishoná. Alabansa na Su nomber. Alabansa na Su nomber. Gloria na e nomber di Hesus. Mi rumannan ban lesa e Salmonan 103. Ora boso tur tine, konfirmá ku un amèn. Salmonan 103. E ta titulá Alabá Señor pa su misericordia. Ban lesa nos tur den mesun bos. Ban lesa den e nomber di Hesus. Bendiciona Señor, oh mi alma, y tur loke tin den mi bendiciona su nomber santu. Bendiciona Señor, oh mi alma, y no lubida ni un di su beneficionan. Kende ta perdona tur bo inikidatnan, kende ta kura tur bo malesanan, kende ta redimí bo bida for di destrukshon, kende ta koroná bo ku miserikordia i kompashon, kende ta satisfasé bo deseonan ku kosnan bon, asina ku bo hubentut ta wordo renobá manera águila. Señor ta hasi hustisia i huisio pa tur esnan ku ta wordo oprimí. El a hasi su kamindanan konosí na Moises, e su echonan na e yunan di Israel. Señor ta yen di kompashon i grasia, kende no ta rabia lihé i ta abundá den miserikordia. E lo no reprendé pa semper. ni keda rabiá pa semper. E no a trata ku nos segun nos pikánan, ni a paga nos segun nos inikidatnan. Pasobra mesun alto ku e shelonan ta for di tera, mes grande su miserikordia ta pa esnan ku ta tem'é. Mes leu ku pariba ta for di pabou, mes leu el a alehá nos transgreshonnan for di nos. Meskos ku un tata tin kompashon ku su yunan, asina Señor tin kumpashon ku esnan ku ta tem'é. Pasobra e sa di kiko nos ta trahá, e ta korda ku ta stof nos ta. Pa loke ta hende, su dianan ta manera yerba, manera flor di sabana, asina e ta floresé. Ora bientu pasa riba dje, e no t'ei mas, i su lugá no konosé mas. Ma e miserikordia di Señor ta di eternidat pa eternidat riba esnan ku ta tem'é, i su hustisia na e yunan di yunan, na esnan ku ta warda su aliansa i ku ta korda su preseptonan pa kumpli ku nan. Señor a establesé su trono den e shelunan, i su reino ta goberná riba tur kos. Bendishoná Señor boso su angelnan, poderoso den fortalesa, ku ta ehekutá su palabra, obedesiendo e bos di su palabra. Bendishoná Señor boso tur su ehérsitonan, boso ku ta sirbié i ku ta hasi su boluntat. Bendicioná Señor boso tur su obranan na tur parti di su dominio. Bendicioná Señor, oh alma mia. Oh bendicioné mi ruman. Bendicioná Señor awe mainta. Bendicioná Señor boso tur, pasobra e ta bon i su misericordia ta pa semper. Bendicioné Señor, bendicioné. Aleluya. E ta merecedor de tur e gloria, tur e honra, tur e reconocimiento, tur e alabanza ta p'e. Ban sigui adorá Señor, ban sigui bendicioná su santo nomber. Aleluya. Celebra, Cristo celebra. Celebra, Cristo celebra. Celebra, Cristo celebra. Celebra, Cristo celebra. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidad. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidad. Ban ban celebra, Ban celebra. ban ban celebra. E resurreccion di nos Señor. Ban celebra, ban celebra, e Señor a resucita. Ban Celebra, Cristo celebra. Celebra, Cristo celebra. Celebra, Cristo celebra. Celebra, Cristo celebra. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidad. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidad. Ban ban celebra, ban ban celebra, e resurreccion di nos Señor. Habri mi wowo, oh Cristo, habri mi wowo, Señor, mi ke mira bo, mi ke mira bo. Alabansa na Señor. Kuantu di nos ke mir'é? Kuantu di nos ke wak e Señor? Kuantu di nos ta prepará pa e dia? No? Kuantu di nos ta wardando e Señor? Mi ruman, mi ta kere nos tin un momento awe spesial. Dikon, pasobra si e Señor ta bin awe, nos ta prepará. Mi no ta tende, amèn. Mi ta kere nos ta prepará, berdat? Mi ta kere nos ta wardando, Señor. Esei ta un motibu di goso, mi ruman. Pasobra nos ta gososo, pasobra nos speransa ta den shelu ku Dios. Nuestra soberania ta ariba den shelu. I si nos ta gososo, ta pasobra nos ta prepará pa si e ta bin awe, nos ta bai kuné. Anos no tin miedu di muri. Nos no tin miedu di nada ku nan pasobra Dios ta ku nos. I si nos ta ku Dios, ken kontra nos? Aleluya. Gloria na Señor. Bo por sinta mi rumannan. Ban bisa, ban pidi fabor na nos ruman José Coleman i su su kasá e ruman Milena pa yuda nos ku ofrendanan. Anto mi ruman mi ke rekordá boso awe mainta ku nos tin kampamentu. Mi sa ku Jesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa ku Jesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba i no abou. Ariba, ariba, ariba i no abou. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, subi i no baha. Mi sa ku Jesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa ku Jesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba i no abou. Ariba, ariba, ariba i no abou. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, subi i no baha. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. Mira kiko Señor a hasi pa nos. Mira ki poderoso Dios ta. Mira kiko Señor a hasi pa nos. Mira ki poderoso Dios ta. E muraya a basha abou, e muraya a basha abou, e muraya a basha abou, laga nos alab'é. E muraya a basha abou, e muraya a basha abou, e muraya a basha abou, laga nos alab'é. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo baha. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo baha. Hesus, trata ku nos awe mainta. Papia ku nos, Señor. Bo konosé nos nesesidatnan, Señor. Nos mester di Bo Palabra, nos mester di Bo, Señor. Danki, Señor, pa e momento aki. Den e nomber di Hesus. Amen. Amen. Dios bendishoná boso tur. Dios bendiciona cada un di boso, mi rumannan. Bon bini awe mainta na cas di Dios. Nos tin un oportunidad asina bunita mes cu Dios ta duna nos. Y danki Dios, amen. Danki Dios pa e momento aki, pa e oportunidad cu nos tin pa alaba nos Dios. Mi no sa si cada un di boso por compronde e importancia di nos por reuni pa alaba Dios. Amen. Esey ta algo cu cada un di nos mester pensa riba dje, e importancia di e oportunidad aki. Amen. Gloria na Dios. Bo mi rumana, mi kier invita boso pa habri bo Bijbel na buki di Revelacion capitulo tres, vers dieskuater te ku bintidos. Nos lo bai lesa Palabra di Dios awe mainta. Buki di Revelacion capitulo tres, vers dieskuater te ku bintidos. Nos lo bai lesa Palabra di Dios. Amen. Un biaha mas, bon bini na cada un di nos rumannan y tambe mane nos ruman Geoffrina tabata bisando, fin di siman cu ta biniendo tin convencion na Boneiro y si algun di nos rumannan kier bay ta hopi bon pa bay na e prome convencion cu nan lo bay realisa na e luga di Boneiro. Amen. Ban lesa Palabra di Dios, mi kier pidi na nos ruman Rosmarly si e por yuda mi pa lesa Palabra di Dios. Mi lo bai lesa un versiculo y despues e ta sigui cu esun siguiente. Amen. E Palabra di Dios ta bisa asina, I skirbi na e angel di e iglesia di Laodisea, E Amen, e testigu fiel i berdadero, e prinsipio di e kreashon di Dios ta bisa esaki. Mi konosé bo obranan, ku bo no ta ni friu ni kayente, mare bo ta ta friu òf kayente. Asina anto, pasobra bo ta lou i ni kayente ni friu, lo mi skupi bo for di mi boka. Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku, mi ta bon pará i mi no tin mester di nada, i bo no sa ku bo ta deplorable i miserabel, pober, siego i sunú. Mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro refiná den kandela, pa bo bira riku, i paña blanku pa bo so bisti, i pa e bèrgwensa di bo sunú no sali na kla, i ungwento pa junta bo wowonan kuné pa bo mira. Esnan ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná. P'esei, sea ferviente i Ata mi ta pará na porta i ta bati. Si un hende tende mi bos i habri porta, lo mi drenta serka dje i lo senta kuné, i lo sena kuné i e ku mi. Esun ku vense, lo mi permitié sinta hunto ku mi riba mi trono, meskos ku ami tambe a vense i a sinta hunto ku mi Tata riba su trono. Esun ku tin orea, lag'é tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Gloria na Dios, gloria na Dios, boso por bisa gloria na Dios? Gloria na Dios. Boso por tuma asiento, mi rumannan. Bon, eh, rumannan i amigonan, Nos a bin ku un tópiko ku ta Konosiendo e Tempu. Amén. Nos a bin siñando Palabra di Dios over di dje i awe mainta mi kier sigui ku e tópiko aki. Pero nos a papia di konosé e tempu. Amén. I ta hopi importante nos a papia di señalnan, nos a papia di e momento ku e mundu aki ta bibando. Pero mi rumannan i mi amigo, tin un momento i tin un tempu ku nos mester konosé mihó ku tur kos. I esei ta kon nos bida spiritual ta. Amén. Esei ta importante, nos mester konosé e tempu di nos bida spiritual. Amén. Esei ta algo ku kada un di nos mester reflekshoná den dje. Amén. Rumannan, nos tin tempu ku nos a papia di konosé e tempu i nos ta wak e importansia di dje i esei ta bèrdat. Tambe nos a papia manera bisa di señalnan i kon e E último tempu ta mustra ku e tin relashon ku e Palabra di Dios i tambe tin relashon ku Dios su di dos binida na mundu. Pero tambe nos a papia kiko ta sosodé ku Israel, nos a papia di oumento di maldat den mundu aki. Nos a siña Palabra di Dios tokante di kon e mundu ta bibando awo I esei ta hopi importante. Pero tambe, mi rumannan, nos mester konosé i reflekshoná ariba nos bida mes. E tempu ku nos ta bibando, pero ku nos bida. Kon ta bo relashon ku Dios? Kon a bai ku bo relashon ku Dios? Ki ki sorto di relashon nos tin ku Dios? Amén. I esei ta hopi importante, mi rumannan, pasobra nos mester pensa kon asina leu òf kon asina serka nos ta di Dios. Amén. E buki di Jeremias kapítulo nuebe, bèrs bintitres i bintikuater. E ta papia di hende ku nan a pensa ku nan tabata sabí, pero nan no tabatin konosimentu di e kosnan mas importante. Boso por lesa hunto ku mi? Asina Señor ta bisa, No laga un hende sabí gaba di su sabiduria, i no laga e hende poderoso Gaba di su poder. No laga un hende riku gaba di su rikesa. Bers bintikuater, Ma laga esun ku ta gaba, gaba den esaki, ku e ta komprendé i konosé mi, ku ami ta Señor, kende ta mustra miserikordia, huisio i hustisia riba tera, pasobra Mi tin delisia den e kosnan aki, Señor ta deklará. Amén. Mi ruman i mi amigo, tin hende ku nan ta bisa, Ami ta importante, ami, ami ta un hende ku a logra hopi kos den bida, pero Dios ta bisa, Ey, esei no ta e kos mas importante. Bo mester Sa un kos, i e kos aki ta mas importante ku tur otro kos. E kos mas importante ta kuantu boso tin konosimentu di mi. Amén. Boso sa ken mi ta? Esei ta e kos ku Dios ta deklará. Amén. Hopi hendenan ta bisa, Mi tin plaka, mi tin poder, mi tin sabiduria, mi ta doño di esaki, di esaya. M'a haña dor di mi conocimentu, mi trabao, hopi cos, pero mi ruman y mi amigo, Señor ta declara, boso mester, si boso kier papia over di algun situacion, bisa cuanto conocimento di mi boso tin. Amen. Gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios. Mi ruman y mi amigo, e mensahe di Dios pa e iglesia di Laodicea tabata pa nan por wak kon su relacion con Dios tabata ta. Y esey ta e cos cu Dios a wordo escribi pa nan. Y el a bisa, Ey, iglesia di Laodicea, boso mester pensa. Si boso ta serka di mi òf boso ta leu di mi. Amén. I tende bon, Laodisea tabata e siudat di entrada pa Éfeso i tambe pa e pais di Siria. Su nomber Den e momento ei tabata un siudat ku a risibí su nomber dor di un gobernador, su kasá su nomber tabata Laodisea i e gobernador Antioko el a pone e nomber ei na e siudat di Laodisea. I tende bon, mi rumannan, Hesus mes a skirbi e karta pa iglesia aki. I Laodisea, tende bon, nan tabata un lugá di hopi prosperidat. I mi kier pa boso reflekshoná, ora si nos kier komprondé un tiki dikon Hesus a papia ku iglesia di Laodisea man'é el a hasié. Si nos kier komprondé esaki, mester komprondé kiko a sosodé rònt di e siudat aki. Laodisea tabata un siudat ku hopi rikesa. Hende di Laodisea tabata un siudat importante den e mundu ei, den e tempu ei. Nan tabata komersiá ku paña, nan tabata nan a tuma, nan tabata nan tabatin hopi karné i nan tabata traha ku nan. Pero tende bon, tambe nan tabatin un eskol di medisina den su tempu i nan tabata espesialisá ariba wowo i orea. Asina tabata su historia ku nan tabata hopi importante. Ora nan a traha, nan tabatin un krema ku nan a usa pa wowo i hende ei tabata famoso pa e situashon ei. Hesus a tuma e situashon ei i a papia ku iglesia di Laodisea. I en e bers dieskuater ku nos a lesa kaba, mi kier invita boso pa ban lesa e bers dieskuater di kapítulo tres di Revelashon. Tende bon, Hesus a kuminsá papia ku nan i el a hasi un presentashon. Amén. I mi kier pa boso komprondé esaki. Tende bon, mi ruman, esaki tabata un karta ku Hesus a wòrdu skribí pa iglesia di Laodisea. I e karta a kuminsá asina, I skirbi na e angel di e iglesia di Laodisea, E Amen, e testigu fiel i berdadero, e prinsipio di kreashon di Dios, ta bisa esaki. Mi ruman, den e bers aki, den e bers dieskuater, Hesus mes El a presentá, el a wòrdu presentá na iglesia di Laodisea. Esei kier men el a bisa, Bisa na e angel di Laodisea, e Amen. E palabra men ta nifiká e berdadero, esun ku tin poder. Hesus a wòrdu presentá i a bisa, Esun ku lo bai skirbi pa boso ta e Amén, e testigu fiel i berdadero, e prinsipio di kreashon di Dios ta bisa esaki. Amén. I esei ta algu importante, mi ruman. Ora Hesus a hasi e presentashon aki, el a bisa, Esaki no ta un mensahe di otro hende. Esaki no ta un mensahe ku algun pastor a skirbi pa boso, no. Esun ku kier manda e karta aki, e mensahe aki ta e Amen, e testigu fiel i berdadero, e prinsipio di e kreashon di Dios ta bisa esaki. Amen. Gloria na Dios. Den e bers diesinko tende bon. Hesus a bisa, Mi konosé bo obranan, ku bo no ta ni friu ni kayente. Mara bo tabata friu òf kayente. Bers dieseis please. Asina anto, pasobra bo ta lou i ni kayente ni frio, lo mi skupi bo for di mi boka. Mi rumannan, iglesia di Laodisea, Hesus a kuminsá, el a hasi un presentashon pa nan i el a bisa, Ami ta e Amen, e testigu fiel i berdadero. Di dos, den e bers diesinko. e ta kuminsá bisando, Mi, mi ta konosé bo obranan, iglesia di Laodisea. Mi ruman, esaki ta algo hopi importante ku nos mester komprondé. Hesus a bisa, Mi tin konosimentu di bo bida. Di bo aktonan, mi sa bo obranan. Bo no por bisa, Ami ta bon, mi sa kiko boso tin paden. Amén. Mi sa kiko ta sosodé rond di bo bida, mi sa kiko ta rondoná bo bida. Amén. I mi ruman, esaki ta hopi importante, pasobra Ora nos a a mira o a wak e e kartanan ku Hesus a wòrdu eskribí pa otro iglesianan, Hesus a hasi den algun di nan algun rekonosimentu pa otro iglesia, pero pa e iglesia di Laodisea Hesus no a hasi niun rekonosimentu. El a bisa, Mi tin konosimentu di bo obranan. Mi sa kiko boso ta hasi. Amén. I tende bon, Hesus a papia di tres estado di o tres forma di komportashon di hende ei. Hesus a papia di hende ku ta friu, di hende ku ta kayente, pero tambe Hesus a papia di hende ku ta di hende ku ta kiko? Ku ta lou, esei kier men hende ku no ta ni friu ni kayente. I nos ki i mester papia un tiki ariba dje, pasobra mi ruman nos mester pensa ariba esaki. Amen. Tende bon, e hende ku ta friu, ora nos ta wak den Beibel, ta hende ku nan no ta wori ku kosnan di Dios. Hende ku ta friu ta hende ku Dios no ta importante pa nan. Hende ku ta friu ta hende ku pa nan no tin problema pa hasi un kos òf otro kos. Pa bai ariba mundu, tin relashon ku mundu, nan no tin, pa nan no ta importante pa bini iglesia, pa sa tuma tempu pa alaba Dios, adora Dios. Nan ta asina. Jesús no a bisa ku nan ta mihó, no, nan no ta mihó, pero Jesús kier duna nos un ehempel, pasobra e hende ku ta asina, nan ta biba leu, nan no tin salbashon, nan no kier aceptá Cristo man'é Salbador, nan no tin un oportunidad, no ku Dios no kier duna oportunidad, pero nan no kier aceptá Dios. Pero tambe tin otro sorto di hende Ku Hesus a papia den e bers dieskuater i diesinku, i Hesus ta papia di hende kayente. E ta papia di kristiannan ku ta hende ku ta serka di Dios. E ta papia di un kristian ku kier tin un bon relashon ku Dios. Amen. E pasashi aki ta papia di un kristian ku Pa e cristian ei ta hopi importante cuan cerca e ta di Dios, cuan bon e relacion di dje ta cu Dios. Amen. Esey ta un cristian cu su estado ta den un momento cu Bijbel den e topico aki ta bisa cayente. Amen. Y e ta mustra un actitud diferente cu Dios, cu su bida, cu e relacion cu Dios. Pero tende mi ruman, tambe E ta papia di un di tres estado i e ta bisa ku ta lou. Esun ku no ta ni friu ni kayente. Amen. I tende bon, esun ku no ta frio ni kayente, Hesus a papia un tiki duru ariba dje. Amen. Esun ku no ta frio ni kayente ta papia di e kristian ku tin un pida paden i tin un pida pafó. E ta kana den kosnan di mundu, pero e ta kana den kosnan di Dios. E ta, e tin un sorto di, nos ta yam'é na spañol un fusion. E tin un meskla. E tin, e ta kana ku dos kos, e no ta definí, no ta den mundu, pero no ta kristian. E ta kristian, pero e, e ta bin, e ta hasi kosnan di kristian, pero e ta biba tambe manera mundu ta biba. E ta actua mane e momento cu e ta bibando. Un dia ta akinan, otro dia ta afó. Si awo december ta den drenta, nan lo bay comporta no mane cristian, sino mane december. Amén. Esey ta un cristian cu ta cu Jesus a bisa nan ta lou. Amén. E cristian cu ta asina ta esun cu si un hende awo den december ta bisa, ey nos tin un fiesta, ban hunto, ban celebra, e no ta worry cune. E ta bisa, ok, ok. Siman pasá mi tabata den iglesia, pero awó mi lo bai drenta den un ambiente diferente. Mi ruman, esei ta e kristian ku Beibel ta yama ku e ta lou. E ta, e ta, e tin relashon ku Dios, pero tambe tin relashon ku kosnan di mundu. I ora Hesus a wòrdu skirbí pa nan, el a bisa, No, asina no ta bon. Bo mester tuma un desishon si bo ta ku mi òf bo no ta ku mi. Bo ta friu òf bo ta kayente. Amén. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Mi ruman, esnan ku ta asina, ku no ta ni kayente ni friu, Ta e cristian cu e ta forma, e ta crea su mes forma di sigui Dios su palabra. E no ta biba mane Bijbel ta bisa, sino mane e ta pensa cu ta bon. E ta un cristian cu e ta bisa, mi ta kere den Dios, pero, pero mi ta kere cu Dios no ta Rabia ku mi si mi ta hasi e kos aki. Mi ta kere ku Dios ta pordoná mi, anto mi ta hasi esaki. Mi ta ku mi famia, anto Dios tambe ta komprondé esaki. Mi ruman, Beibel ta papia, Mi kier hende ku ta friu òf ku ta kaliente, pero hende ku ta lou, Señor ta bisa otro kos. Amén. Mi ruman, Tin hende awor den e tempu aki ku nan no ta komprondé e importansia di tuma un desishon. Amén. I nos mester komprondé esaki, mi ruman, tur e señalnan ta papia di Dios su di dos binida. Amén. Tur e situashonnan ku nos ta bibando den e tempu aki ta papia di e situashon ku nos ta bibando awor. Pero tende bon, tambe ta hopi importante pa nos por wak e kos ei, pero tambe pa nos por wak, mi ruman, kon nos ta bibando den e tempu aki. Amen. Amen. Mi ta kayente òf mi ta friu. Amen. Mi ta kristian òf mi ta parti di mundu. Amen. Pero mi ruman, si nos ta kana ku un pia akinan i otro pia afó, nos tin problema kuné. Amen, amen. I tende bon, e bida kristian ta hopi difísil pa kana asina. Si un hende ta afó no tin problema, e ta perdí kaba. Pero e no mester mustra otro kos na otro lugá. Hende ku ta kayente no tin problema, e ta mustra meskos na e lugá, kualkier lugá unda e ta kana, e ta meskos. Pero mi ruman, esnan ku tin un pia akinan i un pia afó, e bida kristian ta bira hopi difísil, pasobra e mester poni un máskara, e mester poni un kos dilanti ora e ta akinan, pero tambe mester poni otro kara, otro máskara, ora ora e ta afó. Amén. I e bida kristian ta asina. Bo ta kristian i nan ta keda, Mm, sí, mi ta bai. E bida kristian, ora un hende ta biba un bida asina, ta hopi difísil, mi ruman. Pero tende bon, Hesus a bisa, ora hende ku ta kana asina, tende bon, mi konosé bo obranan, ku bo no ta ni friu ni kayente. Mara bo tabata friu òf kayente. Bers diesseis, e ta bisa, Asina anto, pasobra bo ta lou, i ni kayente ni friu, kiko Hesus lo bai hasié? Ey, e palabra aki ta sona asina duru. E ta sona un tiki duro, pero mi ruman, esei no ta algo di pastor ni di iglesia. Mi ruman, esaki ta algo ku Hesus mes a bisa. Hesus mes a bisa, Ey, mi lo bai skupi bo for di mi boka. Esei kier men, mi ruman, Esaki ta algo ku nos mester reflekshoná den dje. Amén. Pasobra e tempu ku nos ta bibando no ta tempu pa nos por kana manera nos ta pensa. Mi no ta kere ku niun di nos kier keda manera friu. No por. Boso a wòrdu baktisá den e nòmber di Hesus, bo tin un relashon ku Dios. Amén. Bo no por bira friu. Pero tende bon, tin hende ku sí, ora nan ta den iglesia nan ta keda lou i nan ta kana asina. Pero Hesus a bisa, Si boso ta keda asina, tende bon, mi lo bai skupi bo for di mi boka. I esaki ta un reflekshon importante, mi ruman, kiko nos lo bai hasi anto ku nos bida, ku nos relashon ku Dios? Nos lo bai keda asina o nos lo bai para dilanti bisa, Señor, ata mi aki? Bo lo bai keda manera bo ta o bo lo bai bisa, Señor, mi ta keda ku bo? Amén. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Mi ruman, e vers dieseis ta bisa, vers dieshete, sorry. Pasobra, tende bon, esaki ta e problema di iglesia di Laodicea, i tende bon, hopi biaha tambe ta nos problema tambe. Pasobra bo ta bisa, Hesus den e vers diesseis, diessinko, el a bisa, Mi ta konosé bo obranan. Esei kier men Hesus a hasi manera un dokter. Hesus a bisa, Mi lo bai duna bo mi diagnóstiko, bèrdat? Den e vers diessinko Hesus a bisa e diagnóstiko di iglesia di Laodisea, Mi ta konosé bo obranan. Pero den e vers diesshete, Tende bon, Hesus a bisa kiko nan a pensa ku nan tabata, kon nan tabata. Amén. I mi ruman, hopi biaha nos ta bai dokter i nos ta bisa, Dokter, mi ta bon. Pero dokter ta bisa, Ok, bo ta kere ku bo ta bon, pero mi lo bai duna bo e diagnóstiko. Laga mi mi ta tuma un tèst i mi ta laga bo sa kon E resultado di dje ta. Amén. Jesús a bisa e iglesia di Laodicea, Pasobra boso ta bisa, Mi ta riku. Amén. Di dos, Mi ta bon pará i no tin mester di nada. I bo no sa ku bo ta deplorabel i miserabel, pober, siego i sunú. Tende bon. Mi ruman i mi amigu. Iglesia di Laodicea tabata un iglesia riku. Su ekonomia, e e siudat ei tabata un siudat ku un ekonomia bon. Nan tabatin un eskol di medisina unda nan a traha ungwento, krema pa wowo i nan tabata famoso dor di dje. Pero Hesus a bisa, Boso ta pober, boso ta deplorabel, boso ta miserabel, boso ta siego i zunu. Amen. Mi ruman, esei ta e diagnóstiko ku Hesus mes a bisa di iglesia di Laodisea. I esei ta algo ku mi ruman i mi amigo nos mester reflekshoná den dje awe mainta i nos mester pensa ariba dje awe mainta. Amen. Nos mester pensa i nos mester reflekshoná den dje. Kiko ta sosodé ku nos? Kon nos relashon ku Dios ta? Amen. Pasobra hopi biaha nos ta bisa, Ami ta bon. Pero, kiko Dios ta bisa? Hopi biaha nos ta bai dokter, pero kiko dokter ta bisa? Ora bo ta tuma e test di suku, ora bo ta hasi, bo ta midi bo preshon, bo ta sinti bon, pero kiko ta bisa e machin ei? Kiko ta bisa e machin di suku? Amén. Ku unda bo ta midi bo su, kiko e ta bisa? Amén. Dianan pasá mi tabata bon, Pero m'a bai midi e e suku i m'a wak ey m'a sinti bon pero el a mustra ocho punto tres. Esey kier men William poni cuidao. Amen. Dianan siguiente m'a kita hopi cos di mi cuminda, hopi cos. Awo, 5.8, 5.9. 4, 8, esei kier men hopi biaha nos ta pensa ku nos ta bon. Pero nos mester wak e realidat. I e realidat, mi ruman, no ta kiko bo ta pensa, sino kiko Beibel ta bisa. Kiko Dios ta bisa den Beibel? Kiko Dios ta siña nos den dje? Nos ta kana, pero bo ta kere ku Dios no ta rabia, pero no ta manera bo ta pensa. Mane Dios ta bisa, esei tabata e problema di iglesia di Laodisea. Nan a pensa ku nan tabata bon. Nan a kere ku nan tabata bon. Nan a kere ku su kaminda tabata bon i ku nan tabata kla pa bai ku Dios. Pero Hesus a bisa, No ta asina. Asina boso ta kere. Boso a pensa ku boso ta kultivá, boso tin, boso ta komersiá ku paña, pero Hesus a bisa, boso ta sunú. Boso ta pensa ku boso tin e mihó ungüento pa wowo, krema pa wowo, pa inflamashon di wowo, pero Hesus a bisa, boso ta siegu. Amén. Boso pensa ku boso ta bon bistí, Hesus a bisa, boso ta sunú. Boso a pensa ku boso ta hopi konfortabel, Hesus a bisa, boso ta pober. Mi ruman, esei ta e diagnóstiko, no di iglesia di Laodisea. Nan a pensa ku nan tabata bon, pero Hesus a bisa, No, esei ta bo diagnóstiko. E diagnóstiko di mi ta bisa otro kos. I mi ruman, e diagnóstiko ku nos mester pone kuidou ariba dje ta esun di Hesus. Amén. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Vers 18. Tende bon. Hesus a bisa, boso tin un problema. Iglesia di Laodisea, boso tin un problema. Bo problema ta, boso ta kere ku boso ta bon. Mi ruman, mi amigo, hubentut, hopi biaha nos ta pensa ku nos ta bon, pero kiko Dios ta bisa? Kiko e diagnóstiko di dje ta bisa? Anto, Hesus a mustra e realidat di nan, pero tende bon, ahora Hesus a duna e medisina ku nan mester. Amén. Mi ruman i mi amigo, Hesus a bisa, Mi ta konosé bo obranan. Hesus a bisa, Boso ta kere ku boso ta bon, pero awó mi lo bai duna bo kiko boso mester. I tende bon e bers diesocho. Boso por lesa hunto ku mi, plis? Mi ta konsehá bo. Ey, mi ta konsehá bo. Pakiko? Pa bo kumpra serka mi oro refiná den kandela, pa bo bira riku, i paña blanku, pa bo bisti, i pa e bèrgwensa di bo zunú no sali na kla, Unguente pa junta bo wowonan kuné pa bo mira. Mi ruman, mi amigo, Jesús, el a bisa, boso tin un problema, pero mi lo bai duna bo un conseho. Tende bon, mi ruman i mi amigo, esei ta Dios ku nos. Tende bon, esei ta Jesús ku nos. Esa nos kondishon. Mi ruman, mi amigo, e tin konosimentu di bo bida i e bida di kada un di nos. Esaki ku nos tin paden. Amén. I el a bisa e diagnóstiko di nos, e realidat di e diagnóstiko ei. Pero despues e no kier laga nos asina. E ta bisa nos, Mi kier duna bo un konseho. I mi no sa, i mi kier puntra awe mainta, cuanto di boso ta poni cuidao ora bo ta ricibi un conseho? Jesus a duna un conseho. Si bo no ta tende un conseho, Bijbel ta bisa, si bo no ta poni cuidao na e conseho, tende bon, esey ta bo bida. Bo ta bo ta wak hende ku ta den prishon, hende ku ta ariba kaya, hende ku ta sholer, hende ku nan a wordu perdí kaba den hopi kos. Ta hende ku un dia algun hende, su tata, su mama, su tante, su oma, algun di nan, su bisiña, a duna un bon konseho, pero nan no a tende konseho. Nan tabata, hopi di nan por ta, nan ta mas sabí ku nos, pero nan ta perdí kaba. E diferencia ta cu hopi di nan no a tende conseho. Jesus a duna un conseho, Mi ta conseha boso, cumpra cerca mi oro refina den candela. Bo sa kico ta nifica esey? Jesus a bisa, Bo rikesa no ta rikesa. Bo placa no ta haci bo ricu, e ta yena un par di cosnan material, pero ricu ta esnan cu ta bin cerca mi, cu tin un relacion cerca mi, e ta un hende cu su bida ta diferente, e bida di dje por bisa, Ami ta ricu, no tin placa, pero tin di Dios den mi bida. Amén, amén. Boso por bisa gloria na Dios. Gloria na Dios. Jesús a duna otro conseho. Y bin cerca mi cumpra oro refiná den candela pa boso bira ricu, pero di dos e ta bisa y paña blanco. Mi ruman, hende di Laodicea nan tabata comercia cu paña. Pero Jesús a pone su dede ariba su situacion. Hopi biaha nos ta pensa, Ami ta bon, pero Jesús a pone su dede den e mesun condicion di nan y a bisa, Ey, bo paña no ta mane boso ta pensa. Boso mester un paña blanco. Mi ruman, y esaki ta importante, e bida cristian nos no por pone e paña cu nos kier, o cu nos ta pensa, o nos no por cana mane nos kier, mane mi ta pensa, no, awe mi ta den iglesia, maña mi ta haci e cos aki, otro maña mi ta bay otro caminda, otro siman mi ta haci, no, Jesus a bisa, mi ta conseha bo, tende un conseho, Toma, tuma di mi, compra di mi paña blancu pa bo bisti i pa e berguensa di bo sunu no sali na cla. Mi ruman, un dia, un dia, tur e obranan di nos lo bai ta dilanti di Dios. Tur nos obranan, tur. Dor di esei nos mester pensa awe mainta, Ey, mi kier keda mane mi ta awo o mi kier drecha tur kos i bisti e paña ku Jesus mes a bisa na iglesia di Laodisea, un paña blanku. Amén. Mi ruman, tin un dia, e dia ei lo bai yega tarde ku tempan. Unda e obra di kada un di nos mester para dilanti di Dios. Tur nos aktonan mester, nos mester bai dilanti di Dios kuné. Amén. Pero mi ruman, i e dia ei e bergwensa i e kos ku nos por ta no a pensa ku el a sali, e lo bai sali. Amén. Pero esey ta algo cu Jesús a bisa, pero mi ta conseha bo. Prome cu e dia ey, prome cu tur cos cu boso tin paden, ey, bisti e paña cu boso por haya di mi, y boso bisti e paña ey, bo no tin problema. Mi ruman, nos mester bisti di e presencia di Dios den nos bida. Nos mester bisti di Dios su Spiritu Santu den nos bida. Nos mester buska di Dios, amén. Nos mester obedesé Dios su palabra. Mi ruman, nos no ta papia di hende perfecto, pero sí di hende ku ta diferente. Awe mainta mi no ta papia di hende perfecto, no, niun di nos ta perfecto. Pero apostel Pablo a bisa, ami tampoco, ami no ta perfecto, pero el a bisa, pero mi ta cana. Mi ta sigui den Cristo den caminda di perfeccion. Esey kier men Pablo a bisa, si mi ta trompica, mi ta lanta y mi ta sigui, pero mi no ta keda un pia afo y un pia aden. Esey ta e diferencia, mi ruman. Algun cristian Por ta algun dia tin un problema, un situacion, un robes den su bida, pero e ta lanta lihé y e ta bisa, Mi ta sigui, mi tin un un meta, mi ta yega, mi ta yu di Dios, Dios a duna mi salbacion, Dios a duna mi pordon. Amen, amen. Pero mi ruman, esnan cu ta lou, esnan cu no ta cayente ni friu, e ta cana cu un pia akinan y un pia afó. Awe e ta akinan, pero por ta awe mes e ta bai otro caminda. Por ta awe mainta e ta akinan, pero awe anochi e lo bai drenta den un fiesta den otro mundu i e no ta wori. Pero Hesus a bisa, Si ta wori, bo ta yu di mi. Bo tin un seyo ariba bo. Mi nomber ta riba bo. M'a pordoná bo pikánan. Amén. Amén. Mi ruman, i Hesus a bisa, Pero tambe mi ta konsehá bo, i tende bon, mi ruman, mi ta konsehá bo pa tuma unguente pa hunta bo wowonan kuné. Mi ruman, no ta manera nos ta pensa. Nos mester bin serka Hesus i tuma di su unguento. Pasobra nos obranan no ta bon. Nos ta kere ku nos ta bon. Hopi biaha nos ta pensa ku nos ta agradá Dios, pero no. Nos mester pone ungwento di esun ku Hesus a bisa, Boso mester tuma di ungwento di mi pa boso wowo keda kla, keda limpi, keda diferente. Bo sa, mi ruman, kual ta e problema di hopi kristian? Ku nan no tin un relashon serka di Hesus. Anto nan ta wak tur kos meskos. Si bo ta kana ku un pia aden i un pia afó, bo vishon no ta kla. Bo vishon tin problema. Si Ruman Juliana por yuda ku e buki di Oseas kapítulo seis, E ta papia di hende di e tempu ei ku nan tabata, Hesus a bisa, Lag'é asina, lag'é asina, mi lo bai bisau. Hesus a bisa, Ei, Efrain ta un pueblo ku ta alimentá di bientu. Boso ta komprondé ora Hesus a bisa esei? Efrain tabata un pueblo ku e ta alimentá di bientu. Boso ta komprondé? Hesus a bisa, Boso no tin alimentashon. Bo bida ta pèrdí. Bo aktonan ta robes, pero boso ta pensa ku bo ta bon. Mi ruman, nos mester di Hesus e ungwento. Nos mester, si bo kier komprondé Dios su Palabra, su kaminda, bo mester bin un tiki mas serka di dje. Bo mester lesa Beibel, pero no lesa Beibel so, bo mester obedesé kosnan ku Beibel. Ruman, bo mester hasi orashon. Si bo no ta hasi orashon, bo tin problema pa por ta serka di Dios. Amén. Mi ruman, si bo no tin tempu pa bin pa kos di Dios, bo tin problema ku pa Por bisa, Ami ta wak kla kiko ta bon of kiko no ta bon. Amén. Esnan ku ta bin serka di Hesus e tin un bishon diferente di bida. Amén. Hopi hende ta bisa, Ey, pero dikon bo ta pensa asina? Pasobra e ta lesa Beibel. E sa ku e kos ku Beibel ta bisa ta palabra di Dios, no ta palabra di homber, no ta un kos di nos, ta di Dios mes. Amén. Ora un cristian ta haci oracion, ey, e ta atento, e ta comprende kico Dios tin pa nan. Amen. Pero mi ruman, si nos no tin tempo pa lesa Bijbel, haci oracion, bini iglesia, por ta nos ta kere cu nos ta bon, pero Jesus ta bisa, boso mester un unguente diferente pa junta den bo wowonan. Amen. Pasobra esun ku bo tin no ta bon. Mi ruman, e bida kristian no ta manera mi ta pensa. E bida kristian no ta manera ruman Jofrina ta pensa òf ruman Jorge. No, e ta manera Hesus ta bisa ku ta bida kristian. Esnan ku ta kanando pa bai shelu ku Kristo Hesus no ta kana manera mundu ta bisa, manera un homber ta bisa. No, Mane Beibel ta bisa. Amen. Mi no sa si boso kier hasi mane Beibel ta bisa. Amen. Pero esnan ku ku ta hasi esei, hey, tende bon, boso lo bai haya bo rekompensa. E vers diesnuebe ta bisa, ban lesa huntu please. Esnan ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná. P'esei, Sea ferviente i kiko? Mi ruman, hopi biaha un kristian no kier disiplina di parti di Dios. Hopi biaha si den iglesia nos ta bisa, ey, mester poni ordo, mester drecha tur kos, bo mester keda ketu den bo serbishi, asina no por sigui. Mi ruman, hopi biaha nos no no ta di akuerdo ku e situashon ei. Pero tende bon, Hesus a bisa, Si mi ta estima boso, mi ta reprende bo. Mi ruman, Hesus mes poni su man ariba su yunan. Pero mi kier duna un konseho awe mainta, muchanan, yòn, ruman, amigo, no laga Hesus poni su man ariba bo. Pasobra e ta estima bo asina hopi. Mane bo ta estima bo yu? Si bo ta estima bo yu i e ta den un kaminda ku no ta bon, kiko bo ta hasi? Bo ta disipliná. Bo ta para firme. Bo ta bisa Rosmarly no. Ami ta bisa Sofia, Sofia no. Tata, esei no. Tata, no. Mi ta stima mi yu. Dios tambe ta stima su yunan. I mi ruman, hopi biaha nos no kier komprondé esaki, pero Dios ta pone su man. I si nos no ta pone kuidao, nos no ta tende konseho, Dios ta bisa, esaki ta pa no pèrdè bo bida. Bo futuro. Amén. Dikon e dianan pasá m'a papia ku pastor di di nos iglesia na Israel unda Juan Esteban ta i e pastor a bisa mi, Ey, William, bo yu ta un bon mucha, pero e no sa kuanto mi mester traha i papia i bisa i para firme kuné. E no sa. Pero mi ruman, si bo ta estima bo yu, bo ta disipliná bo yu. Amén. I mi ruman, si Dios ta estima bo, Dios lo bai disipliná bo. Pero awe mainta mi kier duna un konseho. Hesus a bisa, Repentí. Ban repentí. Ban sigui otro kaminda. No keda manera bo ta, no sigui manera bo ta. Mi kier duna bo otro opshon. Amén. Mi ruman, mi amigo, tin un opshon diferente. I awe mainta e opshon ta, ban huntu bisa, Señor, pordona mi. Drecha tur kos. Ey, no keda manera bo ta. Laga Hesus drenta den bo bida. Amén. Vers 20 ta bisa, Boso por lesa hunto ku mi, please? Boso ta komprondé e pasashi aki? Hopi biaha nos ta bisa e pasashi aki pa amigonan, pero Hesus no a bisa pa amigo, Hesus a bisa pa iglesia di Laodisea. I ban kuminsá ku e pasashi aki, Hesus ata ta pará na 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 unda? Esei kier men Hesus tabata na unda? Hesus tabata na unda? Hesus tabata pafó, Hesus no tabata paden. Si Hesus a bati porta, esei kier men e ta pafó. I esei ta e yamado di Hesus pa nos awe mainta. Hopi biaha por ta bo ta kere ku Hesus ta paden i Hesus ta pafó. Pero Hesus ta yama bo i ta bisa, Mi ta bati porta, mi kier yama bo. Si bo kier habri e porta, ei, nos por sena huntu. Wow, asina ta Dios su amor ku nos. E ta bisa, Mi kier sinta ku bo. Habri porta, mi lo bai drenta serka bo i nos lo bai sena huntu. Amén. Boso ta komprondé kiko ta nifiká esei? Si nos ta habri porta pa Hesus i nos ta laga Hesus, ey, drenta na nos bida, nos kurason, mi ruman, mi amigo, E tin bendishon pa nos, e tin promesa pa nos, e tin bida eterno pa nos, e tin salbashon pa nos. Hey muchanan, si bo ta laga Hesus drenta bo bida ta mihó. Oh, bati bo mannan, mi ruman, bati bo mannan, mi ruman, mi amigo, tata, mama. Nos mester laga Hesus drenta. Oh, mi ruman. Por ta nos ta iglesia, pero Laodicea tambe tabata iglesia. I por ta bo ta akinan, pero Jesus por ta para pafó. Esei ta e reflekshon awe mainta, unda Jesus ta den bo bida. Bo ta kere ku e ta serka bo o e ta pafó i ainda bo ta kere ku e ta paden? Nos tin kosnan paden, aktitut, komportashon, ku Hesus ta bisa esei no ta di un kristian. Bo a trompiká, lanta i kana, pero no keda asina. Pasobra tin hende ku nan ta trompiká i nan mañan ta meskos i pasao otro mañan ta meskos i e ta sigui. Mi ruman, Hesus ta bisa, Habri e porta, i si bo ta habri e porta, mi lo bai drenta. I si bo kier, nos lo bai sena huntu. Bo sa kiko ta nifiká Hesus serka nos? Mi ruman, e problema di mundu ta ku Hesus no ta serka di nan. E problema di eternidat ta ku hende no a habri porta pa Hesus. Pero esnan ku ta habri porta p'e, nan lo bai haya bendishon di dje. Mi ruman, unda Hesus ta? Den bo bida. Vers bintiun ta bisa, Esun ku vense, wow! Aki, aki nos por haña e resultado. Muchanan, hubentut, tende bon, tende resultado. Esun ku vense, Esun ku lo mi permitié sinta hunto ku mi riba mi trono, meskos ku ami tambe a vense i a sinta hunto ku mi Tata riba su trono. Bo sa, Hesus a papia kinan di e viktoria, di e bendishon di esnan ku a habri porta p'e. Di esnan ku a bisa, Señor, ata mi aki. Di esnan ku a poni mundu na un banda i a bisa, Mi no kier mas relashon ku bo. Mi tin un Dios, mi tin un Señor. E ta doño di mi, mi ta kana kuné. Hesus a bisa, Mi lo bai duna bo e bendishon aki. Mi kier puntra awe mainta kuanto di boso kier e bendishon aki di parti di Hesus. Hisa bo man i bisa, Señor, mi kier e bendishon ei. Ei, mi ruman, esaki ta algo pa pensa riba dje. Nos mester konosé e tempu. Si Dios ta bin awe òf mañan i si nos no ta Cayente. Ey, si nos ta low, ey, e resultado di dje ta tristo. Dios lo bay scupi bo di su boca, fo'i di su boca. Y esey no ta algo cu por ta awe mainta algun mucha ta bisa, mi ta kere, mi ta keda asina. Algun yong ta bisa, no, no worry, mi ta sigui mane mi kier. Por ta mi no ta sigui den iglesia, hende di iglesia esaki, esaya. Hopi hende ta culpa iglesia ariba cosnan o decision di nan, pero tende bon. Mi kier duna un conseho, tuma un bon decision. Pasobra Jesus tin promesa pa bo. Bendicion pa bo, bida eterna. Gloria na Dios, gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios. Mi ruman, mi kier invita boso pa lanta para. Ban bisa, Señor, ata mi aki. Mi kier invita boso pa awe mainta bisa, Señor, bo ta conoce mi obranan. Muchanan, mucha muhé, Dios ta konosé bo obranan. Tata, Dios ta konosé bo obranan. Muchanan di iglesia, rumannan, Dios ta konosé nos obranan. Pero awe mainta nos tin un oportunidat. Awe mainta nos tin un oportunidat. I Hesus a bisa, Boso ta kere ku boso ta bon, pero no ta bon, bo bida no ta bon. Pero mi ta konsehá bo pa tuma di mi unguente, pa bisti paña blanku, pa tuma di mi oro refiná ku kandela, pa bo bida por ta diferente. Mi ruman, awe mainta mi kier invitá boso pa habri bo kurason pa Kristu. Awe mainta. mi kier invita boso pa pensa ariba bo bida y pensa e tempo aki no ta pa mi cana mane mi ta awo. Mi mester bay un tiki mas cerca di Jesus. Mi ruman, nos mester tuma decision cu Jesus. No keda mane bo ta, tuma un decision cune. Esey ta invitacion awe mainta. Kico bo lo bay haciendo? E Palabra di Dios ta bisa, Un dia henter humanidad mester para dilanti di Dios, ricu, pober, hende sabí, hende cu no tabatin conocimento, tur mester para dilanti di Dios. Pero mi ruman, esnan ku atende palabra di Dios e dia ei, nan ta bendishoná. E bers bintidos ta bisa, Bers bintidos, Esun ku tin orea, esaki ta palabra di Hesus, esun ku tin orea, Lag'é tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Bo tin orea awe mainta? Tende esaki. Bo tin orea awe mainta? Tende esaki. Mi ruman, bo tin orea? Hesus a bisa, Pone kuidao. Bo tin orea? Pone atenshon. Hubentud, muchanan, bo tin orea, pone atencion. Esaki ta palabra di Dios. Y un dia Jesus lo bay yama nos. Kico bo a haci cu bo bida, cu bo caminda? Mi tin conocimento di bo obranan. Mi kier invita boso pa hisa bo man. Y bisa, Señor, yuda mi. Bisa, Señor, duna mi sabiduria. Bisa, Señor, awe mainta mi ta dilanti di bo. Bo diagnóstiko ta diferente na e diagnóstiko di mi. Ami a pensa ku mi ta bon, pero bo a bisa mi ku mi no ta bon. Pero Señor, danki, danki, danki. Danki pa bo diagnóstiko. Danki, Señor, pa e resultado di dje. Danki, Señor, pasobra mi no kier muri. Mi kier sigui, Señor, den bo kaminda. Señor, yuda nos. Bendiciona nos Señor, bendiciona nos bida, nos caminda Tata Santo, den bo nomber Santo Jesus, amen y amen. Gloria na Señor, gloria na Dios, boso por bisa gloria na Dios, un biaha mas nos por bisa gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, mi rumannan, mi amigo, hopi bendicion y bon siman pa boso.